Уҫӑ сывлӑш, ешерекен тавралӑх, интереслӗ вӑйӑсем. Шупашкарти ача пахчине ҫӳрекенсем паян инҫе ҫула тухас умӗн мӗн пӗлмеллине аса илчӗҫ. Ҫак ӗҫре вӗсене «Надежда» туризм клуба ҫӳрекенсем пулӑшрӗҫ. Паян Шупашкарти 8, 50 тата 64-мӗш ача садне ҫӳрекенсем вӑрман уҫланкинче пӗрремӗш пулӑшу пама, чӑтӑр лартма тата кӑвайт чӗртме вӗренчӗҫ. Юлашки ӑшӑ кунсемпе усӑ курса шӑпӑрлансем кӗркуннехи илемпе киленчӗҫ тата тӗрлӗ вӑйӑсем вылярӗҫ. Вӑрмана туристсене те чӗннӗ. Вӗсем ачасене хӑйсем мӗн пӗлнине каласа пачӗҫ. Инҫе ҫула тухаканӑн пӗрле мӗн пулмаллине ӑнлантарчӗҫ. Анчах та вӑрманта вӗсемпе тӗрӗс усӑ курмалла. Ачасем савӑнсах хӑрӑк турат пуҫтарчӗҫ, аслисем пулӑшнипе хуранта пӑтӑ пӗҫерчӗҫ. Воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал ҫулҫӳревсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, туслӑха ҫирӗплетме, ҫавӑн пекех ачасен тавра курӑмне ӳстерме май параҫҫӗ.